A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh diuc mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hnamv mienh. Mbuo horpc nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horpc meih fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv, ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Baengh hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh wuov mienh muoz-doic naaiv orqc. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzuonx doic gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv orqc nor mbuo buangh doic mbuo lomh nzoih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn laanh nyei hnyouv nor orqc. Mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo haih buangh yiem naaiv dienx taaih yietc norm leiz-baaix duqv buangh nzunc. Mv baac mbuo ih jaax hnoi nor mbuo haih jiu tong hnoi-hnoi duqv nyei ganh Facebook naaiv orqc, gorngv muangx liuz Ziouv nyei waac gorngv, Ov, liuz zanc naaic naaiv meih gorngv maiv horpc mi'aqv, meih gorngv dorngc mi'aqv nor, maaih baav nor za'bouc haih gorngv dorngc nyei. Maaih deix oix gorngv Noyaa mingh gorngv Yonaa nor orqc. Liuz aengx maaih ziex nzunc nor yie yaac longc Taiv waac gorngv fai maaih deix yaac longc English waac gorngv naaiv Ging-Sou nyei mbuox daaih mbuo muangx haiz mv fih hnangv nor gunv mbuox orqc, gorngv liuz zanc meih gorngv dorngc mi'aqv fai mbuo muangx liuz Ging-Sou hnamv daaih gorngv, Ov, naaiv nyei a'leiz horpc zuqc hnangv naaiv niaa nor yaac gunv gorngv daaih bun deix yie muangx orqc. Yie gengh nyei a'hneiv haic duqv muangx duqv haiz se gorngv mienh muoz-doic orqc, doqc liuz Ging-Sou fai muangx liuz Ging-Sou duqv haaix nyungc dongh wuov Singx Lingh njaaux mbuo nor, mbuo duqv haiz Singx Lingh njaaux mbuo, an mbuo nyei hnyouv gunv gorngv bun ganh dauh duqv haiz. Naaiv orqc nor mbuo gorngv bun ganh dauh duqv haiz, ninh mbuo yaac duqv hoqc hiuv, duqv hoqc, ninh mbuo yaac duqv orn hnyouv orqc, longx haic nyei. Nor ih hnoi mbuo aengx mangc yiem Maako Sou da'6 zaang 14 mingh taux nyei 19. Wuov nzunc hnoi mbuo ziangx 13 orqc, gorngv taux Ziouv Yesu fungx ninh nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx. Naaiv aqv nor ih hnoi naaiv nyei hoc-dauh yiem naaiv Maako Sou da'6 zaang naaiv gorngv, Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zuqc daix daic. Nor naaiv orqc mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic mbuo zoux longx, mv baac mbuo duqv daaih zipv daaih mbuo haiz mv baengh fim. Nor orqc, naaiv nor mbuo buatc gorngv Yo^han weic ninh gorngv longx nyei jauv, weic ninh zoux longx nyei jauv, mv baac ninh zuqc wuonx loh liuz ninh zuqc daix daic. Mv baac mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc orn mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv mingh. Orqc, dongh haaix dauh mv gaengh haih doqc nyei mangc jienv mingh. Maaih deix yie ganh yaac cuotv qiex daaih mv horpc, mv haih cuotv qiex nor, mienh muoz-doic yaac njaaux yie laanh njaaux laanh orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc naaiv Maako Sou da'6 zaang 14, hnamv daaih maaih deix mienh muoz-doic mbuo koi daaih zuov jienv naaiv orqc. Mv baac nor gorngv mbuo mv gaengh duqv koi nor, mbuo koi naaiv oc. Maako Sou da'6 zaang 14 mingh oc. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv, ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maiv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc. Maako Sou da'6 zaang 14 mingh taux nyei 19, mbuo doqc ndaangc liuz dangh mbuo daaih mangc orqc. Naaiv 14 gorngv, Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac weic zuqc Yesu nyei mengh dauh sing mingh taux norm-norm dorngx. Maaih deix mienh gorngv, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac maaih deix gorngv, naaiv se E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv, ninh se yietc dauh douc waac mienh hnangv loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac wuov deix mienh nor. Helotv haiz liuz naaiv deix waac ninh gorngv, dongh yie heuc baeng haqv ndutv m'nqorngv wuov dauh Yo^han daic mingh aengx nangh daaih. Zinh ndaangc Helotv paaiv mienh mingh zorqv Yo^han ndoh jienv dorh mingh wuov loh. Helotv hnangv naaiv nor zoux se laaix Helodietc. Helodietc zoux Helotv nyei njoux Filipv nyei auv. Mv baac Helotv ganh longc zoux auv. Yo^han zanc-zanc mbuox Helotv, meih maiv maaih leiz longc meih nyei njoux nyei auv benx meih nyei auv. Weic naaiv Helodietc nipc win oix daix Yo^han, mv baac maiv haih daix, weic zuqc Helotv gamh nziex Yo^han, hiuv duqv Yo^han se kuv mienh, cing-nzengc mienh, ziouc beu jienv ninh nyei maengc aqv. Helotv haaix zanc haiz Yo^han gorngv, ninh haiz hnyouv maiv henh mv baac corc a'hneiv muangx nyei. Zoux gau Helodietc duqv qangx jaauv win. Taux Helotv nyei sin nyietc hnoi, Helotv mbenc hnaangx cingv ninh nyei domh jien caux domh baeng-bieiv, caux yiem Gaa^li^li Saengv zoux hlo nyei mienh daaih zoux kaeqv. Wuov zanc Helodietc nyei sieqv bieqc daaih cangx heix, zoux bun Helotv caux ninh nyei kaeqv mienh horpc hnyouv haic. Helotv ziouc gorngv mbuox wuov dauh sieqv, Oix longc haaix nyungc gunv tov aqv. Tov haaix nyungc yie ziouc bun wuov nyungc meih aqv. Helotv Hungh ziouc laengz ngaengc waac gorngv, Maiv gunv meih tov haaix nyungc, liemh tov buonc yie gunv nyei deic-bung, yie ziouc bun meih aqv. Wuov dauh sieqv ziouc cuotv mingh naaic ninh nyei maa, Yie oix zuqc tov haaix nyungc? Ninh nyei maa dau, Oix zuqc tov dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv. Wuov dauh sieqv liemh zeih siepv-siepv nyei nzuonx mingh mbuox Helotv Hungh, Yie tov hungh diex ih zanc zorqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torqc sienx dorh daaih bun yie. Hungh diex haiz naaiv deix waac ninh nzauh haic, mv baac laaix ninh dorng jienv kaeqv mienh laengz liuz ngaengc waac, ninh maiv haih ngaengc wuov dauh sieqv tov nyei waac. Ninh ziouc liemh zeih paaiv dauh baeng mingh zorqv Yo^han nyei m'nqorngv dorh daaih. Baeng ziouc mingh wuov loz-haqv ndutv Yo^han nyei m'nqorngv, an jienv torqc sienx dorh daaih bun wuov dauh sieqv. Sieqv yaac bun ninh nyei maa. Yo^han nyei sai-gorx mbuo haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc mingh zorqv Yo^han nyei seix dorh mingh zangx. Yangh ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh. Weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yiem, dunh yunh ziepc zuoqc ba'gi yungh dorngx. Ninh zuqc dingc daaih nziaamv zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqc jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih daaih mangc naaiv yiem Ging-Sou ih hnoi naaiv, mbuo lomh nzoih nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Yesu daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv njiec daaih benx dauh baamh mienh weic dorh njoux en daaih bun yie mbuo. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yaac korv-lienh yie mbuo, bun Ziouv nyei waac bun yie mbuo bieqc hnyouv. Ziouv hnangv haaix nor zoux weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, Ziouv nyei hnamv gengh hlo yaac jangv yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv nzengc. Mv baac laengz zingh Ziouv, naaiv Ziouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, haih hiuv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor longx maengc yiem naaiv baamh gen. Nor tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Yie mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh porv, weic zuqc naaiv se benx Ziouv nyei waac. Yie mbuo baamh mienh mv haih porv mengh, mv haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Dorh tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo bieqc hnyouv, yaac bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem yie nyei maengc, bun yie mbuo haih yiem duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor oix yiem naaiv 14, a'jang mbuo doqc naaiv gorngv se Helotv ninh hnangv haaix nor ninh muangx haiz wuov deix jauv nor orqc, weic zuqc wuov Ziouv Yesu nyei mengh dauh naaic sing mingh taux norm-norm dorngx. Ih zanc Ziouv Yesu ninh jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx aqv. Nor aengx Ziouv Yesu yaac zorc baengc lo haaix hnangv naaiv orqc, ziex nyungc nyei ziex dauh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mengh dauh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv gorngv se Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Nor naaiv Ging-Sou gorngv maaih deix mienh gorngv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac aengx maaih deix mienh gorngv se naaiv se E^li^yaa nor. Aengx maaih deix mienh gorngv se naaiv se benx yietc dauh douc waac nyei mienh nor aqv. Wuov dauh gorngv naaiv nyungc, wuov dauh gorngv naaiv nyungc. Hnangv naaiv nor, Helotv ninh yietv haiz orqc nor, ninh mv hietv hnyouv gorngv wuov deix mienh dongh laaix duqv naaiv Ziouv Yesu benx E^li^yaa fai benx douc waac mienh nor, ninh mv hietv hnyouv. Mv baac ninh hietv hnyouv nyei dongh wuov se Yo^han, dongh ninh hngaqv jaang daic mingh wuov dauh wuov aengx nangh daaih nor haeqv ninh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Yo^han mv duqv zoux haaix nyungc dorngc nor. Orqc, hnangv naaic nor, za'naaic haeqv zuqc ninh. Nor mbuo mangc naaiv nor gorngv se wuov Helotv Hungh nor, zien-zien nor ninh mv zeiz benx hungh. Dongh naaiv norm ziangh hoc naaic Lomaan Janx gunv jienv wuov I^saa^laa^en Mienh nor, Helotv naaic ninh wuov gunv norm baav wuov mungv hnangv. Orqc, hnangv wuov yietc norm saengv maaih dauh zoux hlo nyei mienh wuov, ninh se gunv wuov Gaa^li^li nor. Orqc, naaiv Maako heuc ninh benx hungh nor, mv baac gorngv Lomaa nor ninh mbuo mv heuc ninh benx hungh, yaac mv zipv gorngv ninh benx hungh. Nor mbuo mangc gaax naaiv mbuo hoqc haaix nyungc naaiv gorngv se maaih deix mienh gorngv se Ziouv Yesu se benx Yo^han, fai maaih deix mienh yaac gorngv Ziouv Yesu se benx E^li^yaa, maaih deix gorngv se benx douc waac mienh nor aqv. Helotv ninh haiz liuz naaiv deix waac haeqv zuqc ninh gamh nziex nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo haiz nyei fai? Maaih deix mienh gorngv orqc, Ziouv Yesu se dongh wuov dauh, Ziouv Yesu dongh naaiv dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mienh muoz-doic njaaux nyei se Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, gengh nyei longx haic. Mv baac yiem wuov Ging-Sou maaih ziex dauh nyei dorh Ging-Sou daaih longc dorngc orqc, weic zuqc haiz wuov dauh njaaux hnangv naaiv, haiz naaiv dauh njaaux hnangv wuov, maaih deix zungv zoux bun mbuo maaih longh nzengc. Nor hnangv naaiv orqc, Helotv Hungh naaiv ninh haiz liuz, fai mienh yaac haiz orqc, wuov dauh gorngv, wuov dauh gorngv liuz maaih longh nzengc aqv, mv hiuv duqv gorngv naaiv se benx haaix dauh. Orqc, mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou, mbuo ganh aqv hiuv duqv Ging-Sou gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Hnangv naaiv orqc, gorngv mienh muoz-doic gorngv, O, hnangv nor wuov, hnangv naaiv naaiv, yie kungx zanc-zanc nyei gorngv, nzuonx mingh mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv nor. Liuz maaih deix yaac aengx zorqv dienv Ging-Sou wuov nduqc joux waac dorh daaih longc. Nor maaih ziex nzunc naaic mbuo mv haih zorqv nduqc joux waac dorh daaih longc. Mbuo zuqc mangc wuov ndaangc, mangc wuov dongh norm ziangh hoc naaic Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc, yiemc Ging-Sou gorngv haaix nyungc naaiv, mbuo zuqc hiuv taux naaiv orqc. Liuz nor maaih deix mienh ninh mbuo uv haiz gorngv Yo^han aqv nor, ninh mbuo yiem norm ziangh hoc Yo^han daic ninh mbuo yaac hiuv. Se gorngv ninh mbuo hnamv daaih gorngv, O, Yo^han daic liuz aengx nangh daaih nor, naaiv se gengh nyei mbuoqc horngh haic. Ninh cingx daaih haih zoux naaiv deix sic duqv ninh haih hingx jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei gorngv kungx maaih Ziouv Yesu hnangv hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi Ziouv Yesu aengx panh nangh daaih. Weic naaiv Ziouv nyei qaqv Ziouv bun mbuo, orqc, mbuo nyei sin zaangc mbuo zuqc daic mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv hingh jiex daic mi'aqv, weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Weic haaix diuc Helotv daix Yo^han nor? Naaiv Ging-Sou yaac gorngv bun mbuo buatc nyei gorngv se orqc, gorngv se wuov zinh ndaangc wuov Helotv paaiv mienh mingh zorqv Yo^han ndoh jienv dorh mingh wuonx loh. Weic haaix diuc Helotv hnangv nor zoux? Se Ging-Sou yaac gorngv nyei yiem 17 naaiv gorngv, se laaix He^lo^ndiec zoux Helotv nyei youz, Filipv nyei auv, mv baac Helotv ganh longc zoux auv. Nor, Filipv se benx wuov juangc die mv baac mv juangc maa. Liuz Helotv wuov dauh naaiv ninh maaih auv nyei, nqa'haav ninh guangc dauh auv. Liuz ih zanc orqc ninh daaih longc naaiv dauh auv naaiv benx ninh nyei youz nyei auv. Se gorngv mbuo benx hlo nyei wuov dauh, mbuo gunv guoqv maaih hatc maaz naaic oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Nor, zien-zien nor Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv zoux hlo. Helotv ninh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh horpc zuqc goiv hnyouv, ninh horpc zuqc zoux longx nyei jauv. Mv baac ninh longc ninh nyei hatc maaz, longc zoux ei ninh nyei apv eix nor, ninh zaqc zoux mv benx nyei jauv. Hnangv nor orqc, He^lo^ndietc yaac hnangv nor, gorngv mbuo benx He^lo^ndietc yaac ginv longc wuov hungh nyei. Haaix dauh m'sieqv dorn yaac oix longc hungh nyei, zeiz nyei fai? He^lo^ndietc ninh hiuv nyei gorngv naaiv se dorngc leiz maiv horpc. Ninh yaac hiuv nyei gorngv Yo^han se benx wuov kuv mienh. Yo^han zanc-zanc nyei mbuox Helotv gorngv se naaiv se mv horpc oc. Helotv yaac zanc-zanc muangx nyei. Hnangv naaiv ninh hnangv haaix nor ninh nzauh aqv. Dangh nor Helotv tiuv hnyouv mv longc ninh nor kouv aqv. Naaiv ninh za'naaic lorz jauv daav za'eix, nqa'haav ninh nyei za'eix, orqv nyei za'eix duqv zoux ziangx. Nor mbuo zuqc faix fim ziepc nzunc naaiv gorngv mbuo yiem weic mbuo ganh, mbuo hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc naaic gauh camv naaic mbuo kungx zoux dorngc nyei jauv. Mbuo laengz pienx mienh weic mbuo nyei hmuangv doic duqv longx, mingh gaav zaeqv duqv nyaanh daaih hnangv haaix nor, maiv kangv jaauv bun mienh, nzaeng ndeic nqenx lorh haaix zoux weic ganh. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei se hnangv haaix nor weic Ziouv, mbuo zuqc hnamv ganh dauh hnangv ganh nor. Se gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo oix nzaeng mienh nyei ndeic nqenx, gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo yaac maiv mingh nzaeng ninh mbuo nyei ndeic nqenx aqv. Weic naaiv mv dauh He^lo^ndietc mv dauh naaiv se orqc zoux nyei nyungc-nyungc weic ninh ganh. Mbuo haiz gorngv orqc, gorngv se 20 naaiv gorngv se weic zuqc Helotv gamh nziex Yo^han, hiuv duqv Yo^han se kuv mienh, cing-nzengc mienh. Nor Helotv benx wuov Yiu, Yiu yaac duqv haiz Ziouv nyei jauv, hiuv duqv loz ngaengc waac, yaac hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Nor ninh buatc gorngv dauh aqv, Yo^han naaiv se benx kuv mienh, se benx cing-nzengc mienh. Ninh hiuv nyei orqc gorngv se naaiv dauh Yo^han zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mienh buatc nyei fai yiem jiu-baang, mbuo mv dungx gorngv ga'nyiec mienh orqc, yiem jiu-baang nyei mienh buatc nyei fai gorngv mbuo ganh nyungc nyei, buatc nyei fai gorngv mbuo hnamv Ziouv, buatc nyei fai gorngv mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv hnangv. Naaiv bun mbuo hnamv taux naaiv, hnamv taux mbuo ganh, mv dungx mangc haaix dauh orqc. Yie yaac zuqc hnamv taux yie ganh gorngv, mienh muoz-doic yiem jiu-baang buatc yie gorngv yie gengh hnamv Ziouv nyei fai, yie gengh yiem weic Ziouv nyei fai. Naaiv Helotv ninh hiuv duqv mv dauh Yo^han longx. Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se Helotv haaix zanc haiz Yo^han gorngv, ninh haiz hnyouv maiv henh, mv baac corc a'hneiv muangx nyei. Ninh zoux nyei jauv maiv benx oc. Ninh haiz nyei, mv baac hnangv haaix nor ninh maiv goiv hnyouv. Nor mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac, mbuo haiz kungx muangx haic orqc, haiz oix muangx nyei, mv baac mbuo hiuv nyei maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih maiv horpc, mv baac mbuo maiv oix guangc. Wuov orqc, yiem wuov Hipv^lu Sou 12 zaang mbuo gorngv mbuo zuqc guangc nyungc-nyungc zuiz dongh wuov zoux bun mbuo nyei sienx fim mv haih hlo faaux, zoux bun mbuo mv haih zuangv Ziouv Yesu wuov deix zuiz mbuo zuqc guangc nqoi. Mbuo sienx liuz Ziouv mbuo duqv njoux daaih liuz, maaih ziex nyungc zuiz naaic maiv zoux bun mbuo maiv duqv njoux, mv baac mbuo maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Mbuo hiuv nyei hnangv orqc, mbuo gorngv doqc mienh fai gorngv waac-huv, mbuo hiuv nyei gorngv naaiv se mv horpc, mv baac mbuo hnangv nor zoux gorx-guenx mingh, mbuo mv oix guangc mi'aqv. Mbuo za'naaic kungx mangc buatc ganh dauh gorngv, O, dauh aqv, mv horpc, dauh zoux mv horpc, dauh aqv gorngv waac-huv. Nor zien-zien mbuo ganh gorngv waac-huv gauh camv wuov dauh, mv baac mbuo haiz gorngv waac-huv kuv nyei, oix nyei, hnangv naaic mbuo zoux gau mv oix guangc. Mv baac orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo guangc nqoi nyungc-nyungc maiv benx nyei jauv, bun mbuo guangc nqoi nor mbuo gengh nyei buatc Ziouv nyei fuqv, mbuo yaac gengh nyei duqv caux Ziouv horpc nor mbuo zaqc maaih baengh orn hnyouv orqc. Ni mbuo gorngv aqv, gorngv se mv dauh He^lo^ndietc naaiv ninh weic ninh mangc ninh ganh, hnamv ninh ganh, ninh oix benx wuov Helotv nyei auv orqc. Helotv se zoux hlo Helotv Hungh nyei auv nor, hnangv naaiv ninh zanc-zanc lorz qangx jaauv win. 21 naaiv gorngv, zoux gau He^lo^ndietc duqv qangx jaauv win ni. Taux wuov Helotv nyei sin-nyetc hnoi nor, ninh zungv mbenc ziangx aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, jaauv win, Ziouv mbuox mbuo, heuc mbuo maiv dungx jaauv win. Jaauv win se benx Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Nor maaih deix mbuo gorngv, O, dauh zoux maiv horpc bun mbuo. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux nzuonx bun ninh, naaic se benx jaauv win. Liuz se gorngv mbuo jaauv win naaic gauh camv naaic, mbuo zoux gauh doqc bun mienh naaiv, Mienh zoux daaih bun mbuo hnangv nor, mbuo oix zoux gauh camv bun ninh mbuo. Hnangv naaiv, naaiv jaauv win nyei jauv naaiv se gengh nyei gamh nziex haic orqc. Liuz maaih ziex nzunc mbuo zoux daaih liuz mbuo za'naaic zoux waaic bun mbuo ganh mi'aqv, mbuo zoux gauh doqc mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, jaauv win gauh camv naaiv mbuo kungx hnamv taux mienh zoux mv baengh fim bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux nzuonx bun ninh mbuo. Mienh nyanc mbuo nyei ndau-nqenx, mienh hemx mbuo nor, mbuo daux gaux zorqv naaiv deix jauv fungx bun Ziouv, bun Ziouv mbenc nor, Ziouv mbenc gauh sung mbuo. Ziouv mv la'kuqv mbuo zoux kuv sic, mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv mbuox mbuo hnamv ganh dauh, Ziouv mbuox mbuo zoux longx bun mienh, mv dungx zoux orqv win orqv, mv baac zoux kuv sic nzuonx bun ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Naaiv deix jauv mbuo haiz, o, mbuo zoux maiv duqv. Se gorngv mbuo mangc mbuo ganh nor, mbuo zoux maiv duqv. Hipv^lu Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc hnangv naaiv guangc orn-lorqc nyau jienv mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo mangc Ziouv Yesu. Weic haaix diuc mangc Ziouv Yesu? Weic zuqc Ziouv Yesu bun qaqv mbuo. Ziouv zungv bun yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Orqc, gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo maaih qaqv haih guangc mienh nyei zuiz duqv. Orqc, mbuo maaih qaqv zoux kuv sic. Liuz mbuo maaih qaqv haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh naaiv benx zingh nyeic, dongh wuov Singx Lingh bun mbuo daaih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo yaac jangx jienv Ziouv Yesu ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, zuqc diev kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Dongh yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic, dongh wuov mienh, dongh wuov zoux waaic jiex nyei mienh, daix mienh nyei mienh, ninh mbuo zuqc daic yiem naaic ziepc nzaangc jaax. Liuz ninh mbuo nyei lui-houx zungv zuqc jaiv nqoi. Mienh zorqv mbuo nyei lui-houx jaiv mbuo nyei lui-houx naaiv benx nyaiv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo mangc yiem wuov Hipv^lu Sou naaic, Ziouv Yesu ninh mv funx deix jauv, ninh mv hietv hnyouv. Gorngv ninh zuqc nyaiv naaic, ninh zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax mingh mienh tuiv orm nzueih naetv ninh, hemx ninh, zorqv la'bieiv zoi ninh, ninh oix zuqc fitv. Ninh yaac mv hietv hnyouv deix jauv, mv baac ninh mangc zaqc gorngv ninh oix duqv nyei njien-youh nyei se haaix nyungc. Ninh duqv meih, ninh duqv yie benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo duqv njoux. Naaiv se Ziouv Yesu ninh zoux weic mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo yaac zuqc zoux weic Ziouv. Orqc, Ziouv Yesu nyei gong zoux ziangx mi'aqv. Ziouv Yesu ih zanc zueiz jienv Ziouv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, ninh se maaih hatc maaz, ninh nyei gong ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo nyei gong maiv ziangx. Hnangv naaiv orqc, mbuo nyei gong Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo se bun mbuo hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, mangc zaqc zoux longx nyei jauv. Naaiv dauh Yo^han ninh hnamv Ziouv zeiz nyei fai? Ninh zoux ei Ziouv Tin-Hungh, mv baac nqa'haav ninh zuqc daic. Ninh zuqc naaiv Faalo Hungh haqv ninh nyei jaang zuqc daic, weic zuqc Faalo Hungh laengz waac bun wuov dauh He^lo^ndietc nyei sieqv, He^lo^ndietc nyei sieqv daaih cangx hleix. Aeqv, nor, hnangv haaix nor zoux bun ninh a'hneiv haic, diuv nquin jienv ziouc laengz waac gorngv, Hlo, orqc, meih zoux daaih gengh yaac a'hneiv haic, weic zuqc wuov dauh sieqv nzueic haic. Ninh bun mienh buatc gorngv, Ov, yie maaih sieqv nzueic haic, zien-zien yaac mv zeiz benx ninh nyei sieqv. Liuz ninh laengz waac gorngv, Se meih tov haaix nyungc yie bun. Ninh gorngv, Liemh meih tov buonc yie gunv nyei deic-bung yie zungv bun meih aqv. Nor ninh zungv mv duqv gunv nzengc norm deic-bung, gunv baav wuov mungv hnangv. Baac hnangv naaic gorngv, orqc, naaic duih nquin daaih laengz liuz waac liuz, mv zuqc hnoi naaic tov haaix nyungc yaac duqv. Nor dauh sieqv ziouc mingh lorz ninh maa. Ninh maa gorngv, Oc, taux ziangh hoc jaauv win aqv. Ninh ziouc mbuox gorngv se tov Yo^han nyei m'nqorngv dongh wuov wuonx jienv loh wuov haqv ninh m'nqorngv daaih. 26 gorngv se Helotv haiz naaiv deix waac ninh nzauh haic. Mv baac laaix ninh dorng jienv kaeqv mienh laengz liuz ngaengc waac, ninh maiv haih ngaengc wuov dauh sieqv tov nyei waac. Da'yietv, weic ninh hnangv nor maiv hnamv ninh laengz nyei waac. Orqc, duqv nquin liuz hnangv naaiv laengz. Nor weic naaiv orqc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv dungx duqv nquin. Mienh duqv nquin naaic kungx gorngv waac-maux hnangv, zoux nyei jauv maiv benx hnangv. Hnangv naaiv orqc, naaiv dauh ninh laengz liuz waac liuz mv nzunc hnoi nor ninh gorngv ninh nyaiv haic, se gorngv ninh tuix waac. Zien-zien naaic ninh maaih qangx, ninh aengx haih gorngv, O, tov zuiz yie, mv haih hnangv naaiv bun meih. Naaiv aqv nor orqc, ninh haih gorngv nyei. Ninh zuqc souv yiem horpc nyei jauv wuov, weic zuqc Yo^han maiv horpc zuqc daic. Nor maaih ziex nzunc mbuo zuqc souv yiem horpc nyei jauv, zeiz yiem Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ziex nzunc nor mbuo laengz guangc Ziouv nyei jauv liuz, mbuo mingh wuov bung dongh maiv horpc wuov bung. Naaiv orqc, nor za'naaic hoic ganh dauh mienh nyei maengc. Nor zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv nor, mbuo mingh zoux zorng-zengx, mbuo gorngv nyei waac mv horpc, Liuz hoic wuov dauh mbuo hiuv nyei gorngv ninh mv duqv zoux, mv baac mbuo gorngv-baeqc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih mbuo zuqc zoux nyei, cing-nzengc nyei, mbuo mv haih hnangv naaic zoux orqc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo zoux longx nyei jauv. Liuz hnangv naaiv, naaiv Yo^han ninh zuqc daic. 29 gorngv, Yo^han nyei sai-gorx mbuo haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc mingh zorqv Yo^han nyei sei dorh mingh zangx. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh maaih deix gorngv, O, yie sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mv buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv jomc gau, kouv gau, mienh mangc mv faaux mueic. Mbuo mv dungx hnangv naaic hnamv. Ziouv maaih longx nyei, gauh longx jiex naaiv baamh gen bun mbuo. Liuz maaih deix oix mangc ga'naaiv, Yo^han maah, sienx gau Ziouv zunv daic mi'aqv, mv buatc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Naaiv orqc, ninh nyei sai-gorx mbuo haiz tuix bouc nor, mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo maiv tuix bouc. Orqc, ninh mbuo daaih zorqv Yo^han nyei sei dorh mingh zangx, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen Ging-Sou Ziouv Yesu yaac njaaux jienv mbuo mv dungx gamh nziex mienh daix mbuo nyei sin zaangc, ninh mbuo daix mbuo lingh wuonh maiv duqv, mv baac mbuo zuqc daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex dongh wuov dauh haih daix lingh wuonh caux sin zaangc wuov, se Ziouv Yesu orqc. Nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo daic yiem naaiv norm sin zaangc naaic mv zeiz gorngv mbuo daic za'naaic nyungc-nyungc liuz mi'aqv, maiv mi'aqv, hnangv naaiv mv zeiz. Mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv mbuo daic naaiv se benx wuov mbuo kov jiez gorn, jiez gorn siang-maengc, oix duqv siang wuov lui-houx mi'aqv, siang-sin mi'aqv, duqv yiem wuov Zaangc Diex nyei biauv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Se gorngv mbuo ganh longx Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc gengh borqc, mbuo maiv dungx tuix bouc orqc. Oix zuqc longx lorz nyei diev caux daauh mbuo se duqv njoux. Nor orqc, liuz mbuo yaac jangx jienv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc guangc nqoi loz-maengc. Mbuo mv zoux hnangv He^lo^ndietc aqv. He^lo^ndietc nyei fiem-fingx dongh kungx hnamv taux ganh hnangv, mv baac mbuo zuqc hnamv mbuo nyei Ziouv, yiem weic mbuo nyei Ziouv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc naaiv Ging-Sou borqv jienv naaiv mingh oc. Laengz zingh wuov, oix dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv hoqc doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh hnyouv. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnamv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien meih duqv nyutc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuov haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic daaih duqv mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaamv yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh zengx daaih nyei qaqv. Meih bun nqoi douh yie nyei zuiz-win. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.